Le tina o faafiafiaga o le taeao mai le tele foi o tatou pesepesega ia ma faafiafiaga mai ia Meiona. Ina ua maea tatou talafou, ia e pei ona saunia ma fofogaina atu e le fetalaiga faiafotia Folasa Moina o le vaega o talafou ia ma se tasi foi o sui ia o le vaega o le faasalalau o le 2AP. Toe faafofoga i talafou pe a ta le itula e 8 pei ona masani ai. Ae faamalo atu, faatalofa atu i le maimoa mai o lea ua tuuina atu foi a tatou faasalalauga i tulaga masani, polokalame masani, ia e le gata i luga foi o le tautua a le 2AP, le alaleo o le 2AP, aemaise foi ia o le maimoa mai e lo tatou atunuu e le gata i so o se tafa o Samoa, ia ae faapea foi o le fafo atu o lo tatou atunuu ma aiga afifio ma papaaao i so o se tafa o le kelope. Taeao fou lenei o le Aso Gafua, ina ua tuanai le Aso Sa ananafi, ia ua alu atu foi le pogisa sa taoto foi tofaga i malologa i le po anapo. Ia, o lenei ua tatou faafetai ai foi ia ma molimauina le pupula o fofoga o lenei taeao fou ma lenei aso fou, ona o le Atua ma lana faasoa limalelei ua momoli lo outou soifua, ia ua momoli foi lo tatou malosi i le amataga foi o lenei vaiaso i tiute ma galuega. E i ai nisi o aoga e le o faia ni aoga, aemaise lava o la e pei e o le vaiaso lenei e fitaitonu e faasino tonu i nisi o vasega o la e fai suega, e pei o le vasega Year 8, le vasega 8, ia i nisi o aoga, faapea foi nisi o vasega o la e faagasolo suega mai le lava i aso, ia i lenei vaiaso ae tusa o le toatele a ia e faatoa ia uma i tulaga o suega fai faatasi i le vaiaso fou. Lona uiga, ia e tele lava nai fanau o la e malolo faaaoga lenei vaiaso e tapena ai foi ia le faamoemoe latou o suega faagasolosolo i lenei vaiaso, ia aemaise foi o le vaiaso fou. Ua tatou amata ia Novema masina lona 11, toe tasi le masina o lo o totoe, ia ona maea lea o lenei tausaga latou 2025. A foi ua tele ina taunuu mai ia femalagaaiga le va o Motuelua, e le gata ua taunuu atu le vausu lea na agai i Salafai, aemaise foi o le vausu lea na usu mai Savaii, taunuu mai i Mulifanua ua ta le 7 le taeao nei, ia ma le toatele lea na usu i Savaii, lea na o i Savaii i le faaiuga o le vaiaso, ia ma faapena foi ona aso atu i Salafai. Faifai malie lenei taimi a o e puepue maua foi tatou polokalame faagasolosolo i luga o le alatele ma tapenaga masani a le atunuu, tolu foi o aiga i maota ma laoa. 12 minute lea ua tea ai le 7. Talanoa, e te leiloa, manatua le taualaga no. Fai lava ma faafofoga mai lo tatou atunuu i tatou pesepesega masani o le taeao, ia aemaise foi o tatou polokalame masani, faasalalauga masani, ia e pei ona tatou i ai i lenei taeao latou o le Aso Gafua i le amataga o tiute ma galuega i le toatele o vaega eseese o le tatou atunuu. Ia e le faagaloina foi se faamalo ia i latou o lea ua manava, po o i latou o lea sa galulue mai foi i le po anapo, le afiafi ananafi, sau le po anapo, ia tele ia o galuega e le mafai ona tuua. Ia po o kama foi e galulue 24 itula, manava le isi vaega o le afiafi, ia e sau le isi sifi o le vaega lena sau faaauau mai le po anapo, ia seia oo mai i lenei taimi. E aofia ai ia vaega foi ia leoleo, vaega o le tinei mu, i falemai, i maota gasegase, ia faapea foi galuega i nisi o vaega o le Malo, e aofia ai le Ofisa o le Vaaitau, vaega o le EPC, vaega o le Suavai, ia ma tulaga masani, faletalimalo, luga uafu o vaega faapena i malae vaalele. Ia, malo le galulue, malo foi le onosai o lea ua tatou tau mai i lenei taimi, atufai ua amata ona agai mo se malologa latou. Ia, a o le toatele lea ua usu mai foi, ia, po o lea faatoa maleifua mai le isi toatele, ia, e fua lava i le taimi e amata ai galuega, a o tatou i ai i le matagofie. Manatua o lea fai mai le Ofisa o le Vaaitau, ia, o se aso lagilelei lenei aso e i ai nai timu e o le a tatou molimauina. Ia, fai foi ma maulu nai timu i nisi o taimi, ae o le aotelega, ia, o se amataga manaia ma se amataga lagilelei, o le a fetaiai ia ma molimauina le tatou atunuu, fua foi i ai le faagasologa latou o tiute ma galuega. Ae o le aso ananafi lea na faiaina ai le auatoga le matemaa toga ia Niu Sila, a o le taaloga lea o le suega sampini o le piliki. Ia, o lona uiga, o le faaiuga o le vaiaso po o le Aso Sa lea la taalo ai la Niu Sila, ia, ma le Toa Samoa i le suega. Malo, malo tatou tapuaiga a lo tatou atunuu. Ae faapea foi ona tapena le tatou Manu Samoa i le tatou taaloga le taua tele ia le taamilosaga lea o le a tapena atu i ai le tatou Manu Samoa. Ioe, e le gata o lea ua manaia le alu a le tatou Toa Samoa, a o le Manu Samoa, o toe tasi le taamilosaga lea e taua o le taamilosaga mulimuli lava lenei, ia e sue ai se avanoa, ia pe saili ai po o ai le au e tasi lea e toe atoa ai le 24 o au o le World Cup i le 2027 e pei ona silafia e le toatele. O le taamilosaga la lenei e faia i le vaiaso fou le amata i totonu o Dubai, ia le agai ai tatou Manu Samoa e taalo ma Brazil, o Namibia, ia ma le au Beleseuma, Belgium. Tatou au le Leo Scott Sio, Titi Lamositele, Gerard Adams, Michael Alatoa, Tietie Tuimauga, Sama Malolo, Lutelu Tolai, Millennium Sanelivi, Teoteoa Makufala o le Kapiteni, Benjamin Petaia Nini, Michael Curry, Taleni Seu, Alamanda Motuga, Nico Jones, Miracle Failangi, Iakopo Mapu, Abraham Pali'i, Conan Tupai, Joel Lam, Jonathan Taumateine, Jacob Manga, Ronnie Yona, Faletoi Penny, Tumua Manu, Melani Nanai, Duncan Paiaaua, Lalomilo Lalomilo, Latrell Akiong, Akiong, ia ma le Liatuna Tuitama Vafauese Apelu Maliko. O le tatou au atoa lena le tatou Manu Samoa, ia lea ua faamoemoe tapena mo le ia pe sauni atu mo le taamilosaga mulimuli la lenei, ia e saili ai po o ai le au e tasi ia pe manuia foi taumafaiga a le tatou Manu Samoa ina ia finauina sona avanoa e saofaga atu ai i le taamilosaga tele a le ipu a le lalolagi ia mo le tausaga 2027. Talosia, talosia foi le tapuaiga a lo tatou atunuu. Thank you. ina ia matalasi, e lau eleele o le ea ma le sami, a o le tagata o le numera tasi, na faia le tagata foliga i le Atua, i le tumua ia o iva e matua, le tino malosi mo galuega fai, te pulea uma lea e lona atamai. Tatou manaoga uma e talia, se paia mea uma ma le fiafia, leai se oi o le mafaufau, saulia foi le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita o toi faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, matala pele faitotoa o le olataga. E te saoloto i lou loto malie, faigata uma ua faigofie, inu le suamalie o le olaga, ua tutusa pau o le lelei ma le leaga, o lau faitalia ua le punitia, so o se taumafaiga mo sou manuia, o ni leaga ia faatuatuanai, galue faamaoni mo se lumanai. Tatou manaoga uma e talia, se paia mea uma ma le fiafia, leai se oi o le mafaufau, saunia foi le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita o toi faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, tala pele faitotoa o le olataga. Tatou manaoga uma e talia, se paia mea uma ma le fiafia, leai se oi o le mafaufau, saunia foi le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita o toi faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, matala pele. Faaviaviaga o le taeao mai le ave pese lena tama o le maatulua mai le Vaimauga a manatua ai ai i se tasi foi o sui mamalu o le Palemene, ia le afioga ia Tuisuga le Taua Sofara Aveau, ia o lea foi sa avea ma Minisita ia ma sui o le Palemene i le tele o tausaga mafatia ua sola ua fai lagi le folauga, ia ae manatua pea i siufofoga foi aemaise o le aufaipeso lenei o le maatulua. Ina ia tatou faaviaviaga ma musika o lenei taimi ina ua tatou i ai lenei aso Gafua. Ioe, ma le aso 3 lenei o le masina o Novema, ioe, fai lava ma e ese ia aga foi o lenei amataga o lenei masina. Le masina latou o Novema, ia molimauina lava le pesi o le fulu, sole, pesi fulu, ia tele ina e le kama, lei lava le fai ma apaapa le kama foi lele o Vainogu, Vaifiu, Vaitipolo, ia iga ma le Pengikolo, ia ma fai se malologa. E latou o la e e i ai lava kaupisia le fulu, ia ae e le o foi la, e alu lava e faamalosi e faigaluega. Ia, e i ai foi latou faalogo atu lava ua leai lava, ia fai lelei le faanoi ae malolo vaelage e i ai foi le faataimuaga latou mai le fomai. E vaai atu lava le fomai ua leai, aumai lau pepa mai, ia e tatau ona e alu e te malolo. Ona o le e pesi le fulu e le gata i lau galulue matutua, tagata matutua, ia ae faapea foi ona aafia le tele o nisi o fanau pa na ou i le falemai i le faaiuga o le vaiaso vaai atu sole tumu ia i tamaiti. Lona uiga tele o pesi fulu i le gata o fanau. Ia, tau faaeteete foi lele ma lafo i ai le faamuamua i lenei taimi ona e o se taimi taua lenei latou ia le tau amataga o suega. Ia, ae amata atu suega ae mai mai le isi tamaitiiti. Ia o le a la le mea o le a fai? Ae faapena, malo le onosai. Ae a foi puipuiga lautele i fale soifua maloloina, ia, e tuliloaina ai foi lenei taimi, ia, e fai ma maua tatou le fulu, maua tatou nisi o faamai, ia, lea ua tatou i le faaiuiu o lenei tausaga. Ua tatou ulufale i le masina o Novema, ia, ua tatou ulufale foi i le masina lenei o Timuga, masina o tafega o lologa, ia, po o le vaitau afa lea ua tatou amata. Ae talosia o lea e pue atu i le saunoaga a le Faauluuluga o le Ofisa o le Vaitau, le Susuga i le Fomai ia Faese, ia, e leai se vaega foi lele e faapopoleina ai lo tatou atunuu, ma e itiiti lava se avanoa, ia, e talitonuina ai le aafia o tatou ni matagi afa i totonu o le piliota nei 6 masina. Ai sao. Mai ia Novema e tau ia Aperila o le tausaga fou. A ua tea atu ia masina latou o Oketopa. Ia, ua uma foi mea sa tatou vevesi ai ia Oketopa, e pei o le Pinktober ma le tele o isi mea, Lukamaiki, ia, o lenei ua tatou agai mai la, le tama la lea o Novema, tapenaga a le fanau i suega, tapenaga o polokalame faa iuiu, ia, o faigamalaga faaleaoaoga a le fanau, ia, o le tapenaga a Ekalesia aua lana faiga taulaga e taua tele. Mafekaui ma le isi au kama nga i le aso Faraile, o le a le mea e te pise, o lo ke pise sue sau kaulaga sui. Ia, o lena, tele na o isi vaega tele na pise ai foi nisi o Ekalesia i le masina lenei o Novema. Le a le isi mea, taatia ia le palolo aua he, ioe, he, o lea e fai ma kimu, e fai mai isi, e tele le palolo i nei Upolu, aua lea ua kimu mai ta, fai ma kimu. A o le tele foi o tapenaga latou, ia ma faamoemoega nei o tatou aiga, o lea ua tau faaiuiu le tausaga, ua amata foi ona tatou vaaia mea o moli emoemo, laau kilisimasi, a ua paʻō foi pese kilisimasi a le isi vaega, a. Ioe, o sau kō le pasi a o sole patū mai pese kilisimasi a le isi vaega ngā manaia, a. A ou te iloa foi ia se i lata i ai tatou i le taimi e faatulagaina e kā ai foi ma paʻō ai foi tatou pese kilisimasi, ia ona faapena foi lea ona, a, ae vaai atu ai foi o le tele o isi faleoloa ke alu atu i totonu ia la ua paʻō mai pese kilisimasi, ia o faailoilo ma mea o vaega foi lele ua amata foi ona faapisapisao le agaga latou o le kilisimasi, ia i le tele o nisi o vaega o le tatou atunuu. Faifai malie lenei taimi, maua se malu taeao aemaise o tama matutua, ia o le au matutua o le tatou atunuu. Lea na taualuga ananafi le vaiaso latou o le aso mafaufau o tiakono a le Ekalesia Katoliko, ia o lea foi sa molimau i ai le sauniga na tuuina atu o le afiafi ananafi i luga o le TV9 ma le 2AP i lena foi taulugaina o lena foi faamoemoe. Ae ou te iloa o nisi na o faamoemoega tele ina agai i ai nisi o Ekalesia i le tau faaiuiu o tausaga taitasi, ia o le faiga lea o aso mafaufau ia ma toe faafou ai foi le aufaigaluega galulue a le Atua. Kasi le kama e valua poto, o le isi kama e kakau. Lua kama e valu kalu, o le isi e ofu au. Oi e ke ku mai ai le pusa le ulu, ola le mafaufau. A ko fafie ngai ou kua nga falolo ai ou kau au. Fili mai lau i'a, leaga e vave nga asa le ulu. Vaku ni maa asa o losa i tu e le vai ia kumu. Maa i lau ie ofi ma le lau mago oe i sulu. Ae koe fili ma le lau i'a nga le wai fafo le ulu o le sumu. O maa fea, le mafai na tali e lagolago. A asa leaga o maa e ma le kaele vai sigago. Pasi mai le sasae, ka poʻe fai a mama. Pe i ai ni mea na kokoe poe maga'o e toe fa'afaga. Ae a leai, tago loa e fa'asusū mai lau peakaga. Su'e ma sau ie ofi o le a komu le uluakama. Cinderella, sau oe i pe'a e ke pae'e. Lua lau niu lelei va'ai oe i se'e. Pipi'i mau Spider-Man, pipi'i e pese fe'e. Sesi ai pa'ū ae lē uma le takou pese man. Leai se moka, leai se Tito's, leai se tequila, fai au faafia. Leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Le tau fia tamatane, puipuiga, aiga, se vai ane la fasausauga, e se lauga, lo'o auga, mafaufauga kilia. Leai se Fai aku faafia, leai se poka, leai se pia, musika e pakilia. Fai mai mama, e muamua le sua le faafeagaiga, sosoo ai lea ma le sua, mo le sao lenei aiga. Samoa, o mea nei e fai ma masagiga, ua lalafaga, e pele i lou loto faalagiga. O le moana e le ausi, e tupu e iga fai mai o le i'a iviivi, o le fue lavelave, o le tootoo e le gausia, o le tupua e le mateia, o le vao filifili e na o le Atua na te silafia. Le soona lotea man, tatau na e faaeteete, pei e asofa'i special units mai Meleke, taape le aso gafua e tautusa apa ma panikeke, pei e te lavea i se mafuie mai tai e sikeke, o le tofia o taua, o le puipuiga, o fafine ma matua, ia afu lau tautua, a e suea au, siua e te maua le pito i tua, fai o le palapala, matuai ova le manu o sua, na oo fono faapipii, vae laititi, le aviivii e faigata leaga e tosi ai falalii, faiva o kamali'i o le fetalai, o faiva o le aumaga, o le tautuaina o le fono matai, malosi o le nuu, e pola puipui ma vaavaai, soma ku palapala i tea, aua ne i galo se tatalo faafetai. O le tofi o taumatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se gin, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poka, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o taumatane o le puipuiga aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se gin, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poka, leai se pia, musika e pakilia. O le tama le magu e fafaga i te uila, fugalaau i ila, o felila, o musenta ma ke kapila, a o kākou fiu e ai fusipa'u, salulima, o seevae, o sasa'e, vae au ki poki uila, sau ma le aoaiga e kuʻu taliga, o le tama ikiiki e poto, e gake faaaogaina, e vili leoleo e a, loka lau toeaiina, se i tago e faavasega mai tausaga o lana tausiga, na matofu i le malulu, mativa le tagolima, na o lana tusi paia le salima taitaiga, alofa lou uso, aua ne i faaseseina, lou mafaufau ia faamuamua lou aiga, ia aai sau tausiga, o le tama Samoa moni, o lou tiute o le usita'i, tusa pe ausage se mativa ae faafesaga'i, magu ia salilo, e mafua i le fetufaai, faamanuiaga mai matua, o lau auloa mo le lumana'i, se faatalatalanoa, so o se faafitauli tago e fofo faa-Samoa, ua leva ona e iloa, e fofo ai le alamea, le alamea, fai mai foua a e rap mai nei pei a oe le fuea. O le tofi o taumatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se gin, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poka, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o taumatane o le puipuiga aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se gin, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poka, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o taumatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se gin, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poka, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o taumatane o le puipuiga aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Mafaufauga mai e Samoa, ae se i fai atu lau tala. E tala i si ou nuu o se leo na manaia. O Tasi o faafiafiaga o le taeao, ioe, mai lava i pese lena a le penina o le Tiafau, le malae Tiafau, le malae e lipoi ai upu a le tatou atunuu, le malae o faautugatagi, ia faapea foi ia atufalega le agai mai nei le penisula. A, ia aso lava ia ua leva, ia e sao ai le penina o le Tiafau, sa i ai le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia, ma le 2AP lava lenei ma le Ofisa o le Vaai Tau, a, le Ofisa Vaai Feku lea sa faaigoa i aso ia. Ia, tatou omai la i le vaitau lenei, oh, e suiga o le atufalega lea ua sau ai nei i ngā sogi faasolosolo mai nei i Mulinuu, ia, ma lenei itu o le atunuu ua tele le suiga, ia ua sui foi Samoa. A, mai le tautua lenei a le 2AP lenei taeao fou, faatoa toe usu le fono a le Palemene i le masina fou, ma po o le aso 16 o le masina fou lea e lupe ai le lafo a Lualemana le Afioga i le Fofoga Fetalai, e faatoa toe tauaofia ai ia galuega a le Palemene i le masina fou, ia aua leaga lea ua tatou i ai i le masina lenei o Novema. Ae faamalo atu, faatalofa atu, tele foi tapenaga latou a le tatou faamoemoe latou e saili ai se tasi o tamaitai ia e tauaveina le pale latou o le Miss Samoa 2025 2026 pei o le faaiuga o le vaiaso lenei, ia e faagasolo ai foi lena faamoemoe. A le vaavaai atu lona uiga la le Aso Sa taalo ai Niu Sila ma le Toa Samoa ina ua faiaina ai le Matemaa Toga ia Niu Sila i le aso ananafi, uiga Suena Siampini lea o le a taalo ai le Toa Samoa. Ia, ma le Aua Niu Sila, a, masalo po o le Aso Sa a sau. Ou te le iloa pe fai se parade pe leai. A, ua tele foi ina pisa sole ma vevesi i nei mea o parade. Ia, o lena, a, faifaimalie o lea foi e tapena le tatou Malu Samoa, masalo o le o le amataga foi o le vaiaso fou, ia, e faagasolo ai le taamilosaga lea, o le lasi taamilosaga, ma o le lasi avanoa foi lea, ia, e mautinoa ai pe agavaa ma saofaga le tatou Malu Samoa i le taaloga a le Ipu a le Lalolagi 2027. Lea o le a o e saili mai i e le taamilosaga nei amata i le vaiaso fou i Dubai, le taalo i Brazil, le taalo i le isi vaiaso ma ai ma le igoa o le isi atunuu. Ae taalo muamua ma Brazil le aso 9, o le taalo lea i le aso 14 ma le aua Namibia. Ah. Ia, ona taalo ai lea i le isi vaiaso e soa ai ma le au Belgium. A manuia mai ina, ia, o lona uiga o le a faamauina le avanoa o le tatou Manu Samoa, ia, mo le taamilosaga i le ipu a le lalolagi 2027. Talosia ia le taumafai foi o alo ma fanau aemaise o le pulega ma le tatou Manu Samoa, talosia foi ia le tapuaiga a lo tatou atunuu. Faaauau a tatou faafiafiaga mai le tautua lenei a le 2AP. Faaviaviaga o le taeao mai le tofa ia Suao Felise Mikaele, ia ma le aiga Sa Tuala, le aiga Falagilagi, Tevaga ma Vaifale, le maualuga ia Salemuliaga. O le aiga na masaesae ai le lagi, a ina ua tatonu le itula e 8, mea lea, ia lea foi ua tatou taunuu e le taimi masani e toe faafofoga mai ai lo tatou atunuu i tatou talafou mai le talaiga ia Fuatia Folasa Moena. Faatalofa atu i le tatou au faafofoga lenei aso Gafua alo maia o tatou tala amata o lenei vaiaso. O le masina nei o Novema ua siitia ai le tau o le suauu mo taavale afi, e pei ona tuuina mai i se pepa o faamatalaga a le Minisita o le Matagaluega o Tupe, Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo. O lenei siitaga o ata vaaia o fesuiaiga masani o le tamaoaiga o le lalolagi, aemaise o feteenaiga o faiga upufai o Malo, faapea foi le sapalai o le suauu, ua faaauau ai pea ona aafia fetuunaiga o tau mo le suauu, e ui lava o lo o faatumauina le tau i le maketi i lona aotelega. O le penisini ua siitia i le $2.97 mai le $2.96 i le lita. O le tiso ua siitia i le $3.11 mai le $3.08 i le lita, ma le karasini ua siitia i le $2.69 mai le $2.67 sa i ai. O le masina o Aperila ma Setema o le tausaga lenei, na faamauina ai le maualuga o le siitia sa i ai le tau o le suauu, aemaise ai lava le tiso, ae o faamauina le masina o Iulai i le pau maualalo o le tau o le suauu sa i ai. Ina ia tasi le nofoaga, saili gofie ma faasao le taimi, o le manulauti ma le aano moni lea na fausia ma tuufaatasia ai se laupepa o auaunaga eseese a le Malo i luga o upega o faamatalaga. O le aso Faraile o le vaiaso na tea nei, na tatala aloaia ai le itulau po o le website ua faaigoaina o le One Government Portal o le faamaite a le Malo ina ia savavali Samoa i le auala fou o suiga faaneionapo i le televave o faamaumauga ma faamatalaga e aunoa ma se tautoai ma le tuai ona maua o faamaumauga e manaomia e le mamalu o le atunuu aemaise o itutino eseese a le Malo. O le itulau lenei ua mafai ona avanoa mo so o se tagatanuu o Samoa e manaomia le fesoasoani i auaunaga eseese a le Malo, o alagaoa mo tagata faigaluega uma e fia faalautele malamalama i ni aoaoga talafeagai ma tomai. O le auaunaga ua tapuvae tasi i ai faamatalaga uma mo Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti ma auaunaga eseese a le Malo. O le isi faavaa ua fuafuaina e aofia ai le tapenaina o se isi laupepa mo tagata lautele e faapipii ai tusi talosaga mo ni avanoa faigaluega e aunoa ma le tautoe momoli sao o le tusi i le ofisa a le Malo. O le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi o lo o taulamua i lenei faamoemoe. Na auai le Sui Palemia, le Afioga Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo, Minisita o le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi, ia Agaseata Tanuvasa Valelia Peto, ma isi sui mamalu o le aiga Kapeneta i lea faamoemoe. O le tatala aloaia ai o lenei itulau, ma taualuga ai ma le vaiaso o puipuiga o le saogalemu i upega o faamatalaga po o le Cyber Week. I le agaga o le lotogatasi ma le soifua auauna tautua, o se afuaga lea o le feiloai atu o le Peresetene o le Area le Pasefika, le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai, ia Elder Moores ma lona faletua, i le Sui Palemia, le Afioga ia Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo, e fai ma sui o le Malo i le vaiaso ua tuanai. O le feiloaiga lenei na faasoa ai i le toe faamausalī o le tautinoga a le Ekalesia e lagolagoina taumafaiga a le Malo e faamalosia ai le soifua manuia o le atunuu. Na faailoa e le sui o le Ekalesia i lea fonotaga le naunau faatasi e lagolagomai i tagata taitoatasi ma aiga ua moomia le fesoasoani, aemaise o le momoliina o le faafetai mo le avanoa e galulue faatasi ai ma faamautinoa le taumafaiga faifaipea a le Ekalesia e tautua i tagata o Samoa, tusa lava po o le a le talitonuga ma Ekalesia. Na saunoa le Taitai o le Ekalesia i le Pasefika ia Elder Moores, e pei ona aoaoina i tatou o soo o Iesu Keriso, ina ia alolofa i le Atua ma alolofa i le tuaoi. O a tatou galuega fesoasoani ma polokalame faaleaoaoga, o faaaliga ia o lena poloaiga paia. Matou te talitonu o tagata uma o fanau a lo tatou Tama Faale-lagi alofa. Ma o se faamanuiaga ia i matou le galulue faatasi ma Taitai o le Malo e fausia se Samoa malosi ma manuia. E tusa ma le 28% o le faitauaofai o tagata o Samoa o ni sui o le Ekalesia, ma ua faatupulaia lona faitau aofa'i i le 10 tausaga talu ai nei. O le Ekalesia e i ai vaega o lo o faaauau ai pea lana fesoasoani i le atunuu, e pei o le foaina o nofoa faataavalevale ma mea faigaluega taua i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Galulue faatasi ma le Pulega o Suavai e tuuina atu i ai vaiinu mamā ma saogalemu i nuu i tua, ma le fesoasoani i le toe faaleleia o faleaoga ma tuuina atu laulau ma nofoa e faaleleia atili ai tulaga o aoaoga. Taualuga na o tatou tala o lenei taeao ma lenei aso Gafua, manuia le amataga o le vaiaso, soifua. Faafiafiaga o le taeao mai Aniceto Falemoe ia ma tala ma upu e fai i le afioaga o Afega. Ina ua maea tatou talafou ma ta o le 7 ia ma le ta o le 8 i le taeao nei, tapenaina fetalaiga fuatia ia mo le faafofoga mai a lo tatou atunuu ia ona o le tulaga foi o lo o i ai ia le pesi o le faamai i lenei taimi. E foi ia ma le avanoa nisi o vaega o le autalavou, vaega o faitalafou, ia, a o lo o i ai lava foi Mose ma le au perofeta e pei o le upu a le toeaina. Ae faatalofa atu ma ofo alofa atu lo tatou atunuu o lea ua amata galuega, ia, o lea foi ua tatou i ai le faataatiaga latou masani, ia, o taeao pei ona i ai le taeao lenei o le Aso Gafua. Maua se faasiligamalosi mai le aso ananafi, ia, i le lauga a le faifeau ma sauniga sa momoli ai le taulaga i le Atua. Ua maua foi se faasiligamalosi mai malologa o le po anapo, ia, o lenei ua tatou toe i ai i tulaga masani o lo tatou atunuu. Ae o lea ua maua tasi ma le fetalaiga Fotia, malo Fotia, soifua manuia lenei taeao fou ma lenei aso fou. Ia, i lenei foi taeao aemaise o le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia malo foi le onosai i faiva ma galuega o lenei aso. Ia, aemaise o lenei aso fou. Ia, o le aso lenei o Nove, o le masina o Novema, le aso lona tolu. A ke loa le i faasoa nei te foi silasila mai. O le pe e foi lele e vaavaai mai o lea ua faatupu atu le avaluga. A la foi le masina nei le e faataua le mea nei o le avaluga i le e le taua o le Movember. Ia po o le tulaga foi o mea o faalauiloa o le faamai foi lea o le kanesa e aafia ai le itupa o alii. Sao, sao. Ia, ua uma atu ia le Oketopa latou pei sa talanoa i tamaitai. Ia, lea la ua sau latou ma e isi foi a o ia Oketopa ua selepo ulu. Ua selepo le ulu. Ia, a lea la ua faatupu. Faatupu le avaluga. Foi la faatupu le ava latou. Ei. O le vaiaso lenei faasoa o lea ua saofai ai nai fanau i a latou suega, nisi vaega o le fanau, faagasolo suega a le fanau, ia pei la ona malolo ai le vaega laiti, a la ua faapena ona sue ia nai fanau foi aemaise le vasega 8 i le suega foi lea a le Malo o le SPECA. Ia lea la e faagasolo lenei vaiaso ma le agai atu o le vaiaso fou. Ia, e faapena, aua e pei e le e i ai le suega pei o le vasega 8, ae pei o le o le toatele lava, ia e faatoa titi faatasi le polo i le vaiaso fou. I E lelei ona faaaoga lenei vaiaso aua e toatele la e nofo i le fale. E toatele foi la e malolo, ia e le o se makamakaga TV i lau ia faitau, ae o se vaiaso foi lele ia aoga lelei, ia faaaoga lelei le avanoa latou ia aua ia tapenaga mo le vaiaso fou. Ia, o le isi lava itu taua o le aemaise ia nai fanau ia ua nonofo i lenei vaiaso malolo, o le faaeteete ona o lo o pisi le faamai. Ia, aemaise lava la o le fulu. Ia, o le matou ia fale ia feoloolo foi lava i latou o le aafia i le fulu. Ia, o le fulu lava lea ua i ai lenei vaiaso ina i mea ane ua toe ae fanau i le aoga e amatalia suega faaiu ia ua le mafai ona ua aafia i le faamai. O le faamai lenei o le fulu lea ua i ai i le taimi nei, e pa o i lou leaga faia e le fia, e le fia faigaluega, e le fia aoga. Ah. E, ua tele foi lava tatou ua le, le o lava mai. Ah, le foi sa i lena vaiaso, ia, o le foi tatou te vaavaai atu, ia, o le sao le e faapai malulu mai le isi vaega, ia, ua, ia, e le, o le a le tatou mea o le a fai. Ioe. Ia, e lelei lava ona inu le penikolo, vaai le vaifiu, vai agiagi, vai agiagi se le se vai agiagi se. Aua, aua, ia, vai gomu, ma, ia, ka mora le fiu, faapea, sorry. O vai a le aualii e ka'u mai alii. E, e, e sili atu lea, e sili atu ona malolo le fale ua e sau te ua, ua aafia atu ai ma le isi. A, te ua ka mamae koe ma ka ua ia. A, e lelei ona malolo le fale. A o le kakama ia o Tupai o fea la e i ai? A, e, e, aso, e, aso, e aso mafaufau kia kongo, a e aso mafaufau. E aso mafaufau. Ioe, faamalo i le tatou atunuu ua amata galuega. A, busy lava ia O le amataga latou o Novema aua e e e e na ou alu atu i le Aso Faraile lea na tea nei. Ou kamikami atu i ina lea la e pisi mai le isi vaega na matou i i gā NPF, ia kami mai le isi faletupe mm. tala mai. O le a mea ou te pisi mai e tau sue se taulaga a o faapea oi sole. Ioe. Ia, malo, a, ia o le a le mea la o le masina foi o faiga taulaga i se ekalesia, a. Ia, e ulu lava le sailiga o le taulaga latou ia o ekalesia ua sao le masina nei le fagasolo. Ia, o le o sueina la o se, o se pili a fanau, aemaise fanau ia vasega 8 mai latou, vasega 13. Aua o le mea lea ua aumai a faapea o atu i le taimi o suega le i togi lava le pili a le fanau aoga i lona uiga e le mafai ona sue. A, o lea la ua toe pisi ai. Aua manatua mai, o le vaitaimi lea sa malolo ai le, le faamai foi lea o le fiva o Ponaivi, na faapafala uma ai le, le, le tulaga o, o le togiina o pili i lena taimi, Ia. ma tuuavanoa mai ai le Ofisa o Aoga i se taimi o i luma e faagata ai pili. O le maea ai la o le malologa lena lea na tuai mai le faasilasilaga a le Matagaluega o Aoga ua ua lata le taimi e faagata ai pili, a o le mea mautinoa ai nai isi fanau e le i togia pili, o lea la ua aumai le, le faasilasilaga foi lea, e le toe alo le Matagaluega, afai lava ua leai se pili a fanau, ia lona uiga ia o le a le sue. Ou te iloa le isi la vaega lena, e le gata la o le suega o le taulaga, ia a o le suega foi la o pili a nai fanau aua o lea ua lata i le suega faaiu o lenei tausaga. Ia, ai e pau lava foi lele ua masani tatou ia le tatou atunuu o le atunuu foi lele osiosi aiga. E pei lava e faapena. A fai le maliu e sue ane le tupe maua fai le maliu. A le pili aoga le tamaitiiti e atoa le tausaga, e atoa le tausaga o sue sole. Ioe, sole, o le mea moni lena. O le isi foi la vaega aua o lea ua tatou lata lava le vaivaa foi lea i le faaiuga o le tausaga. Ua faalogologo atu, tala fai talanoaga a le isi aiga, faalogo atu i mea la e talanoa i mataupu la e talanoa ai, faiga saofai. Faiga saofai. Ua saputu mai la le tele o mea nei, ia ua le iloa la e tatou ia e nonofo i nai aiga le mea a fai. Ia afai o le sau o le saoga, vaai foi nisi o aiga e uma le saofai ae fai ma faakasiga foi lea reunion. Ia aua o lea ua tatou oo atu i le faaiuga o le tausaga. Ia fai le tala a le toeaina foi lea e masani ona fai. Ia, o mea nga a ou sau a ua le lava faasoa faapasi. Ia o kākou, a faapasi aku a ua fai o tala. E laki le isi aiga o la ua tapena. E o i fafo. Ai mo ia ua masani tatou e gaogafia kuua o ka maiti kong ma le pasese ia ola i Kerisimasi i fafo a Kerisimasi i Ausetalia ia ua masani tatou ua le o toe e ai foi o tele polokalame faapena ia afai e e tau mai le saofai a la e te foufou e te alu i fafo. Mm. Faamalulu i ai, a leai e le i matou. A matou le sauni o i fafo. A. I, a le isi lava vaega taua faamanatu ona o lo o i ai foi faamanatu a le vaega foi lea o le soifua maloloina o tui puipui mo le faamai lea o le misela lea ua tatou i ai nei i le vaitau foi lele o le malaga mai o i latou nei i atunuu i fafo. A o faamaumauga ma le faasilasilaga o lea ua toe aliae mai le faamai lenei i Ausetalia ma Niu Sila. E mea mautinoa o le a tumutumu mai le atunuu i tagata foi o nai o tatou auaiga malaga mai i ia atunuu. Ia lona uiga e taua tele la le galuega a tatou ia nofo i nei, ia o le fai o le tui puipui. Tui puipui mo le 12 masina ma le 15 masina lea e alaga mai ai le soifua maloloina ua tatau ona avatu fanau e fai tui puipui, ia ina ia puipuia mai nei mau faamai. Ia, o nisi la vaega ua talanoa i ai le tatou polokalame ma le fetalaiga a Fotia, avalu atu i aua le tatou polokalame o le Faatalofa Samoa, seia o tatou agai i se tatou faafiafiaga mai ia Soliveta Kurene. Puapuagatia le olaga E manaomia i se fautuaga O mou malie atu nei fiafiaga Te ua toe malamalama E au iai le aiga pele ma le whanau Sa whamoemoe le ola e whavavau Ai tangi pea i te linga lana toe valaau Se daddy toe sao Faamolemole lou alii e Ua ou iloa nei e le faigofie A oo mai le oti o tua atu se oli E sili ai ona toe fo'i i le aiga moni Ua mou malie atu o kua o tuinanau Leai sou fiafia e sau le faavauvau Ai tangi pea i taliga lana toe valaau Se daddy toe sao. E oi ai upu o la matautoga E avatu mo oe le alii o maona Lenei ua ou mua'i soli au folafolaga Ae amuia oe mama Iesu e le matai o la maaiga O toe o sina avanoa mo ita Ia vaai a mama ma siana whanau I le ola e faavavau Faamolemole lou alii e Ua ou iloa nei e le faigofie E oo mai le oti Ua tua atu se oli E sili ai ona toe fo'i i le aiga moni Ua mou malie atu kua tuinanau Leai sou fiafia e sau le faavauvau Ai tangi pea i taliga lana toe valaau. Faamolemole lou alii e, ua ou iloa nei e le faigofie. A oo mai le oti, te otu atu se oli, e sili ai ona toe fo'i i le aiga moni. Ko mou malie atu o kua tuina nau, lea e sou fiafia e sau le faavava. Ai tangi pea i taliga lana toe valaau. Ia, pesepesega ma faafiafiaga o le taeao mai ia Suliveta Kurene, fea ea oe Teddy o la uma le tausaga. A faafiafiaga ma musika e manatu ua amata le tele o galuega ia ma le tele foi o nisi o tiute ma pisinisi o kamupani, ia aemaise foi o le faamalo atu, faatalofa atu i le tele foi o nisi o auaunaga ma pisinisi ia e vaavaalua ma galulue faatasi ma le tatou faasalalauga o le TV, ia faapea foi le 2AP, ia i le tele foi o nisi o polokalame faagasolosolo i le taimi i le taimi. Ia, ae faapea foi ona tatou i ai i le amataga latou o lenei vaiaso i le aso Gafua lenei, i le aso 3 lenei o Novema. Ia, faamalo atu ma faatalofa atu e pei lava toe 50 ma ona tupu aso o le tausaga o lo o totoe. Pe toe 58, mai le aso, toe 58 aso o lo o totoe lipoti ia. O le vave. Vave, vave le alu o aso o lenei tausaga. Ia, ma nei lava tausaga ua tatou i ai, aua a tou faatusa i ai i taimi foi sa ka maua mai e kai ka sole, e ka ke fiu e kuli se Kerisimasi. A, e makuā ka fiu e kuli le Kerisimasi, e oo i nei mea o lotu tamaiti. E ao nei taimi, ia, e le umi lava na, tusa o le Kerisimasi o le tausaga lea na tea nei ua pei lava o ananafi. O le vave. O le vave. Ia, o le, ae talu ai foi ona, ai ona o le, pau le eseesega lea ua i ai i le taimi lenei, i mea nei o Kerisimasi ma aso faapitoa nei, ua pei ua tutusa aso uma. Ua maua, ua o aso ia, sa o ka maua mai, e faatoa maua saka mea taalo i le lou tamaiti po o le, ia po o le Kerisimasi foi. Taimi nei, o le alu atu lava o le faiga faatau, tagi le tamaitiiti i le mea taalo, uu mai le mea taalo. E faatau lava i le amataga o le tausaga e oo lava, e oo lava i le faaiuga E oo lava i le faaiuga o la. Tagi lava i le mea taalo. Ae sao ai, ua tele ia suiga foi lele, ua tele vave aso, ua tele vave foi taimi, ia ua tele vave foi le faagasologa latou o tausaga, ia e pei e le i leva lava ona tatou amata mai le amataga, a lea ua tatou taunuu mai ia Novema, ia toe tasi le masina o lo o totoe, ia ua tele foi ina vaaia moli emoemo ma mea faapena alii fuatia. Ioe, o lea foi ua amata ona vaaia ia tulaga nei ua pei o sasa ia o aso nei Kerisimasi. Ia, o le isi foi la ua faalogologo atu ananafi po o ia, po o ananei i le taeao na ou faalogologo atu i le isi foi pasi i lau pasese o opakui mai le Jingle Bell latou ia. Ua pao, ua pao, ia, ma le mea foi lele, ua i ai foi aiga foi lele ua ta vaai atu la ua emoemo mai le latou laau Kerisimasi foi lele i totonu, a. Ia, e pei e ita ai foi la, e, la ua mumu ai le ikaika. Ae le iloa o lele ese la. A o le isi foi la tapenaga i aso fiafia nei aua e le gata o tapenaga latou ia o tafaoga ma faatasiga o aiga. A o lea foi ua vevesi mai sana i nuu foi ia i tua i mafutaga tinā ma ia vevesi ai tapenaga mo asiasiga. A, asiasiga foi ia o meafale, ia o mea foi o ie moega ma mea faapena. Ia, ma asiasiga foi ia o fale ma, aua pei o asiasiga ia tele ina na i ai aso faapenei i faaiuga o tausaga. Sa pisi lava la si tinā foi lele i mea na. Aua e pei e o tinā lava e vevesi i mea ia, asiasia kagalu, Kagalu, ioe. Ia, e vaai atu la le tama, o la e vevesi lava i tapena mea ia e ave i o i le asiasiga. Ae te i lava fai mai o le tama, family first. Ah, family first. O le a tele nisi o vaega e agai ai ia le tau agai atu i totonu o lenei masina, aua leaga o lea foi e pisi le tapenaga latou o le tatou Miss Samoa. E lelei o le pao o lenei vaiaso aua ua uma nisi o tapenaga foi sa faagasolo mai le vaiaso na tea nei. Aso Toonai i le vaiaso na tea nei lea na faataunuuina ai le po faaigoaina o le Colour Night, po o le mo faaaliga foi ia o laei, le itupa o le tamaitai ia lea ua faamoemoe mo le tauvaga lea o le Miss Samoa, o ananafi la lea sa i ai le sauniga lotu sa fai i le taeao. Ia ma lenei vaiaso atoa, ia i latou polokalame faagasolo. Ia se i aulia foi la le po o le Aso Toonai i le sailiga la lea o se tausala. O le a faapena ona sei ai le pale lea o lo o i nei le tamaitai ia Litara. Ia faapea la se ese le pale lea ia Litara, ia ona tasi ai lea o le pale la ia Litara, ia e faamoemoe i le amataga o le tausaga, le pale foi lea o le Pasefika. E a foi, ua ese suiga sole o le faagasologa foi o le sailiga lalelei po o le sailiga tausala. Aua e pei o le mea sa ka vaai ai i aso ia. E tasi lava le po e. Tasi lava le aso sole. Ioe. O kape gagei alu gagei ia ma iloa ia gagei ta. A o le manaia foi la o le o le o le o le le fetuunaiga lea ua i ai. E e a foi e puupuu ai foi la ma le po lea e fai ai le a tusa na o ua uma uma isi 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 vaega isi categories. Ia oo atu la i le po o le Aso Toonai, ia ua ua pei na o le lua lava ia vaega lea o le a sue ai po o le interview ma a ia ma isi vaega faapena. Ia, talosia i le faamoemoe latou o le sailiga lalelei po o le sailiga tausala lea e faamoemoe e agai ai tapenaga latou o le faaiuga o lenei vaiaso, ae se i taumafai pe maua mai se sui o le tatou toa-12 lea, ia, e faatalanoa le tatou polokalame. Masalo po o taeao, ia, pe agai atu lenei vaiaso pe avanoa se isi. Sina faafiafiaga o le taeao. Tasi na o faafiafiaga ia ma tasi na musika o le taeao o le pese a le Punialavaa. Ia, e pei ona toe lagiina ma usuina e alo ma fanau, tama ma teine o Kamaiti o le Vaimauga, ia po o le Kolisi o le Vaimauga. Ia, fesoasoani foi a tatou faafiafiaga musika. Taitolu ai nai lo tatou atunuu i agaiga masani aemaise ia o le tau amataga o tiute ma galuega lea ua tatou taunuu i ai i lenei amataga o lenei vaiaso fou. Ia, aemaise foi o lenei aso Gafua, a faamalumalu faatimutimu, ia, a o le tala ia i le aoaotetele mai le Ofisa o le Vaaitau, ia, o se aso lagilelei lenei aso, a e i ai lava nai taimi e maulu nai timu, ia, e i ai foi ia taimi e, a o le tele foi o nisi o lapataiga ma nisi o fautuaga sa tatou fetaiai mai ai i lena vaiaso, ia, ua faaleaogaina. O lona uiga, o le a fesoasoani tele le tuupaolo i nisi o taimi, fai ma pau le timu i nisi o taimi, ia, ma tau susulu foi ave o le la i nisi o taimi ma agiagi i le savili, o le a fesoasoani tele i lavasiga, aemaise lava foi o faatamasoaliiga masani a lo tatou atunuu. Ma leaga o lea ua tatou ulufale i le vaitau lenei o le vaitau foi lea o timuga, lea ua tatou laasia le amataga o Novema, ae o Novema ia Aperila e pei ona i ai le 6 masina, ia o le tau ma le piliota lena o le vaitau foi lea o timuga e pei ona i ai foi lo tatou atunuu faapea foi lenei itulagi. Peitai, ia o se tala o lea e liolio i ai le tapuai ma le matamata nonofo a lo tatou atunuu pei ona saunoa i ai le Ofisa foi o lagolago o le Ofisa o le Vaitau, le Susuga i le Fomai ia Faese, ia e laitiiti lava se avanoa ia pe mamao foi se avanoa foi lele, ia e ono aafia ai ma afea ia lo tatou atunuu ia e ni faalavelave faalenatura i totonu o lenei piliota o timuga. A fuatia, ia aua lea ua tatou i ai i lenei vaitau e lelei lava ona fai ma fai aua e fai ma fesuisuiai pea uiga o le tau. Ia, e sao lelei, o suiga ia o le tau e pei la foi ona masani ai i taimi nei o tausaga taitasi o faaiuga o tausaga. O lea foi la pei ona tatou molimauina i fafo atu o Samoa e pei ona i ai le tasi foi o faalavelave faalenatura e pei ona aafia ai ia Jamaica, ia le afa foi lea o Melissa. Na ia foi la sina popolega foi lea a atunuu o le Pasefika e ono aafia ai la ia se vaega o le Pasefika ma nisi foi itu o le lalolagi ave malolosi o le afa lea o Melissa. Ae nai tala na tamai latou o lea ua amata ona faaitiitia le malosi o le afa, o lona uiga o lea ua toe agai lava i lalo ma ua tele ona faaleaogaina nisi o fautuaga. Ma o le afa lea o Melissa sa oo atu i le vaega lona 5 po o le category 5 le malosi. Ae faamaumauga la tamai, 49 i latou maliliu, 49 i latou, 19 o i latou i totonu o Jamaica, 30 mai nai Haiti. Ia, se tasi lea o vaega foi lea o le itu lea, e tele ai na aafia i mea nei o faalavelave faalenatura. E le misi lava le tausaga. Ia manatua foi, ia, le isi foi tausaga lea sa aafia tele ai lava ia, na afaina ai le afa, ia le atunuu lea o Haiti i se tasi foi o mala faalenatura, na toatele le au maliliu. Lea ou te manatua na i ai le pese foi lea na fatu e le au pepese a le lalolagi i ina i Amerika lea e faaigoaina o le We Are The World. Ia, ae o lea foi la ua tau matau atu foi lea na toe aafia i le afa lea sa tulai mai na i Jamaica. Lea na aafia le itu lea o lea i tonu ma le atunuu lea o Haiti. Ia, lea foi la sa kamikami ai le tama lea o le maita'i lea o Melissa. Ia, i lena vaiaso. I lena vaiaso. Ae talosia pei o lea e matau atu, ia, ua amata ona tau maui. A o le mali foi i igoa nei mea o afa, o le tele o afa e igoa teine. A o le malolosi ia. A faaigoa i se igoa tama e le malosi. E le malosi. A o fai foi, ia afa foi sa aumai ia tatou o Heta, o Valelia. Ia, o igoa o teine, ia a lea foi e matua malolosi. O matua malolosi ia. E pei e le tau vaivai ai le itupa lea a tatou e tau faaigoa. Ia, e ona o ma sau le maemae foi lea o le itupa o tamaitai. Ia, e leaga e sao ai. Pei lava o le tatou la ia matau, a faaigoa lea fa aso le se tamaitai se igoa tamaitai. Ioe. O le matua malosi. O le matua malosi ia. O le isi foi la vaega ou te iloa lea e, o tama foi la ia e matua nofo tapena i aso leaga nei o le aufaifaatoaga. O manatua foi o tama ia ke faalogo ai fai mai e alu lava le talo, alu le fai, alu atu ai ma le manioka ma le ufi. Ae faalogo atu ai fai mai, Ko koe ngā mangioka e le o koe ia mai, ka mai ia mo aso whā. Ua e alu atu e gau luga ala e maua le i'o i Ala e maua le i'o i lalo. E maua la ia le o le isi faifeau ka e lau e kamela au whai koe o le ua ka ka le whai ia le whai le faifeau kamela. Kamela o ngā whai ua manga le wha. O mo le wha. Kale, ia kamela pa le mea le ua ka ka le whai. A me lola i o le a foi. O le o ngā, o le o ngā whainga e langolango i le, le whaapusa. O mea e tutupu, ah, o mea e tutupu ae leaga e lea ua tatou i ai i lenei foi taimi, ia, ma lenei foi tau faaiuiu o le tausaga, ae malo le folau, ah, peiloa foi, ia, ua leaga lenei faiaiga ananafi alii le Toa Samoa, oi le Le, le matemaa. A ua faalogologo mai o na e sa e faailoa atu sa o le, o lea ua tapena ia le tatou au Toa Samoa e, e toe taalo ma le au lea Niu Sila, Niu Sila, a le Kiwi. Au te iloa foi o le sailiga na o le, o le siamupini o le foi taamilosaga. Ia, pei ona i ai, ia, o lea ua faalua nei na, na malolo ia matemaa. Ah. Sorry, ua ese ia suiga o le toga le, ah. Au malosi au paua, ah. E paua, ah. Ia, manaia foi taumafaiga si a tatou au. Ma, ia, pei ona i ai. Au te iloa, o le aotelega la o tatou lipoti na i taaloga i le faaiuga o le a mafai ona maua nanei i le tatou itulau taaloga. Mm. Foi o le a tapena ia aua foi lo outou maimoa. I luga o le tatou televise 9, le TV 9. Ia, talosia aua e, e, a fai se separate, ia, se iloa, a, aua le, e te u faapea se, la mo le separate, po o le la, a, le la o le final. Tasi o, tasi o mataupu sa... Malosi tele le malo vave. Ioe, tasi o mataupu na, na, na talanoaina i le Palemene. A, e mataupu lenei ona o nisi o faalavelave. Ia, aua o le, o le, o le parade, o le solo lea na uma atu ai nei, na, na i ai foi nisi na, na lavevea ai. Ia, ae, ia, o le tulaga lava latou ia o le, o sa o le kala foi le, o le malova. A. A, vai le parade le ngā ko whai Australia. A, E. A le kako toa. A le toa. Oh, la, ai nei ma se vevesi la e o sao a, a. La e ngā o sao a o. Aua e, e, e sau le solo na taavale le aso, le aso Toonai na ae lumanai ai le Aso Sa e le tatou taaloga ma, ma Tonga. Ua na, na oo mai ai taimi nuu, matou tutū atu ala i matou tilotilo. Oi sole. Sau taavale ae sau fafai ia le augiigiga i, i la foi faamalama foi na o le taavale ma. Mai le faamalama. Ia, o le, o le mea na ia latou ia le mafua ona tupu faalavelave. Ah, o lou iloa o le mea e tupu ai le faalavelave ae fai lava. Ah. Ia. E i ai lava tulaga lena, a, se o tatou talia pe faapea mai mm. o kākou parade, a faapea mai e kākou leai, ia e leai. E leai. E leaga e parade mai le au aoga koe parade mai ma le au le o ni aoga. Si tatou faafiafiaga le tali mai faamaea le tatou polokalame. Ia le Faatalofa Samoa. Pelele le toloa i fea e maau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Se iloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te au mau ai i te manatua lou atunuu moni. Se iloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mou tofi. Auē, Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. E pei o le taloa Pe lele i fea ae maau lava i le vai. E una au mau i atunuu e se vavao mamao i vasa e tele Samoa e le galo atu oe O oe o lau penina tautele O le tomai na tuugutu mai O le pogai o lou atamai O te faafetai. O au tumanai auaga Faaloalo i so o se tagata Le ala lea o lou mitamita Penina oe o le Pasefika Lou faavae ia tumau Lau aganuu ia uumau Ia faavavau. Samoa e maopo. Faafofoga i nisi o faafefiaga ia ma le siufofoga lena o Vania Toloa, Samoa e maopoopo maia taeao fou o le Aso Gafua ia ma le amataga foi o lenei vaiaso i tiute ma galuega. Ah, ina ua toe 16 minute ona ta le 9 manatua ta le 9 ia ona tatou liliu lea i tala mai le ualesi faasalalau a Niu Sila. I le faagasologa ia ma le isi o vaega o totoe fuatia o le tatou polokalame. Ah. Ia, sao lelei, aua o lenei foi vaiaso latou ia pei ona faailoa atu i se taimi ua fano. Ia, le tulaga o lo o i ai ia tapenaga, aua ou te iloa o le taulai tele lea lea o le a i ai le tatou atunuu o le e le gata o le tatou tauvaga lea o le tausala, ia, a o le tatou taaloga e pei ona faailoa e le Tofa Saleaula. Ia, lea e i ai le faamoemoe o latou i le taalo ai ma le au lea a le Kiwi. O se tasi lea o o le taaloga lea na mavae atu nei na matua tele lava le avanoa e malo ai le aualitoa. Ia, o nai sasi laiti lava ma nai mea sese. Ia, aua a fua i ai i au uma e taalo ma le au lea le Kiwi, ua pei o le Kiwi se tasi lea o au numera tasi o le lalolagi. Taaloga lakapi liki. A fua i ai le tele o au, ia, e le o le tulaga lava ia i manumalo e masani ai le au o le Kiwi e fai sina maualuga, o ai ma tulaga faapena. E peitai le tatou taaloga lea na vae atu lea na tatou malolo ai. E le e le o ni ai latou na manumalo ai. Ia. Foi vai atu o nga fai ina tonga na fi ale nga maua lako ai. Na maua lako ai. Tonga lisi ai. E lisi ai. Ioe. Ia, ia o kākou a ia kau make foi le faatagata makamaka. Ia, o lea ua tatou i ai i le aso lona 3 o Novema, a ou te iloa foi e faamanuia atu foi aso soifua o latou o lea e faamanatuina i le aso o latou soifua. Ia, o le masina foi nei o le masina nei o lou masina. O le masina, lou masina fanau nei. Ia, o lau le kau aku, lau le kau aku le aso. Ai aku le vaiaso ke o sau le kalanga i mea foi o le aufai magaku ma le aufai mafaufauga. A fai mai o kāka o kāka uma nga soifua mai ia Novema. O kāka uma nga soifua mai ia Novema o le au milionea ma Ai le se kupe. Aio aio maka foi le ua ke ilo po le aso ke whango kaka foi le Elon Musk o ke le ilo ia ai pe e pe ia nga ifa pe nga ia ia kala le ko ke fa mai le ilo kāka uma nga soifua mai ia Novema o le au mau mea ma le au mea. Al masina fanau foi nei o le tofa tafili. E e le ai la e le o se mai ka pengaga e le o se mai ka pengaga e aua foi soga fa ma fa va le fa longo longo mai le wali o mai ma ma le wali ia le vala uso mai e ia me foi le fa pa ia o se siku pa ai mo ka mai kau ka ke fa longo longo mai foi ka e ma a solo le vili mai o kama ia pe a kiu ke tofi. Ai a ka mai. E le ai a ka mai. Sorry, e le ma se vili mai. A te no ile la uma ka kala ngā ka le vili mai. Ai a ka fa pe la o ta fle. Se fai fale le ia li. Au faalogo mai le taeao la e vili mai ia o talanoa mai lologa. Ia mai lologa. Au faalogo makaukia me fai ko le nginga koe. O me o ifi ma. Ua uma, ua uma le alu i kai, ua uma le alu i le A le ua, kapisi. e. A le ua kago le tamāloa i mea fai pele. Oi, sole. E. E ko ingo mo kangaifi e a foi, e, sorry, ka lo, ka fio lai. E a faatalofa atu. Ua o le tatou paaga foi lea sina matua ia Lita, le uta manatua le ma talanoaga ma mau i le isi taeao e vili mai le lomatua faatofa mai. Oh. La e malaga i Niu Sila mo ana tafaoga, lona uiga la, ia la i Niu Sila le tina matua ia Lita, a nisi o paaga masani. Masalo Lita o la e alu e enter i le mea foi lele ua laki i le mea foi lele, a. Ia, O latou na soifua mai i na itua ko le 14 fia ea. Ia, ua lea ua 80 tausaga o le tina ia Lita. Ia, ia, i lau passport blue foi ia, oi leai, passport New Zealand. New Zealand, ioe. Ia, o le tulaga latou i lenei vaiaso, ia, o pei ona faailoa o suega a le fanau, ia, a ua matauina foi ia nisi o vaega o le auala, ia, ua i nisi o vaega foi lea ua amata ona faaletonu le agai mai foi lenei taeao, ia, ma le vaivai toa, ia, o vaega uma ia e tau foi ona nau silafia ma mataitu foi o le tatou atunuu, aemaise le au savavali, ia, ma i latou foi femalagaai, aua e le isi, e le malie a, e le isi avetaavale foi lele e oo mai loa i ina, ae oo mai loa ma le tagata ma se tagata foi lele o lona fili numera tasi. Tusa la e le faapasia le vaivai o sau. Maua ma lou taimi. Ia, o nisi la vaega e ua molimauina, leaga o lea e fai ma palase le timu, ia, ua amata foi ona omoomo mai ai nai pupu foi e, ia tatou onosai, a sau o gae, ia, kolokolo ai luga le pau o lau taavale, a, ia, ae sau foi o gae i ai nai faaletonu. Ia, a, ou te vaai atu lea ua ola le moli lea i luma o le DPS, a. I, manaia. Lea sa, lea sa. Ia, a o vaega e leaga sa fai gafe i gauga, a, e la kua le si alu a me leaga o le pe moli. A le pe moli. Kua le si taavale alu, leaga o le pe moli. Taua tele foi le talanoaga lea ou te faasee atu foi lele i le a o le i oo atu foi i taimi o le tatou tala mai Niu Sila, a o le tasi la o mataupu foi lele o lo o talatalanoa ai le toatele aemaise lava foi o tagata Samoa, o le mataupu foi lea o lo o faasavali ma taualaga ai isi tamalii Samoa foi lele o Afanae. E, mataupu foi lea o sitiseni. A o le manaia ia, o au la ua uma ona ou faatumu lau survey lena, a, i le petition foi lea. Ia, o le faamoemoega o lena a foi polokalame, afai ae toatele i latou o le a saini le petition lea po o se faiga lea e mafai ai ona tuuina atu lea mataupu i totonu o le Palemene o Niu Sila i ma faatalanoa, afai la ae pasia, ia o le a le toe faigata ia tatou foi lele fia malaga i atunuu pei o Niu Sila ona toe tusi talosaga pe talosaga foi lele mo ni visa. Aua o lea o le a o le faamoemoe lea e faapea e 3 masina foi lele e mafai ai ona e malaga i Niu Sila. Ia o nai vaega lelei, lelei lava tele foi mo tatou. Ia manaia mo tatou, matua manaia mo tatou pe a taunuu i se taunuuga foi lele manuia lea faamoemoe. Ia, aemaise foi la o tatou atunuu o tagata fai faalavelave. E tele le fia o i faalavelave foi e tupu mai i Niu Sila, ia, a o le faigata la o aiaiga o mea nei o visa. Ke ua le maliu e le i maua le visa. Ioe, e ke ua le maliu. Ia, a o le isi la tulaga, ua tele foi toatele nisi i latou ua maua, ua muamua totogi le pasese faatoa apply le visa, aumai lea le visa e a foi decline. Ua gau atoa ma le gā tupe na totogi ai le pasese. Manaia le faiga lea tatou te finau ai. Faafetai foi i tamalii o lo o taulamua i lea faamoemoe. Ia ua a manuia. Na o fia alu lava, totogi le pasese alu loa. Ioe. O isi mea faatoa fai uma i o, pe stamp le passport, ia ma mea uma faapena. Ia e manaia tele lea faiga. Tatou faaaiga na lua ma Niu Sila, o la e saoloto le o age a isi i Niu Sila. Ia, ia tatou te o a le visa sole. Ia sao lelei sole. La e saoloto le tele o isi, ia ae a fua i ai le tele o le sao a tatou lea i Niu Sila, a, tagata faigaluega, oi. Ia, a o lea e totogi ai si a tatou tupe ae maualalo ia o le tatou tupe lea e maua. Ma tama la e ola se maualuluga o tupe la oe i fufua agai oe i Niu Sila. A. Ia, ae tatou talia ia. A, tatou talia. O isi tagata sole e popoko ia fai mea ia o leitioa foi a malosi isi atunuu foi e o e fai le mea lea o tagata sulufai alii, leaga mo vaai o i Europa sole. O isi tagata e o atu o le toatele o atu i Afelika ma i isi vaega o le atu Asia, a. E tiga na iloa e oti i le sami ae alu a, a. O le manao foi lele ua e sulufai atu ae alu atu i o tailo i le taimi nei i lau faigata. A o le mea sa i ai, sole. Na e pa ia i o a le te sulufai, e maua ia lau sikisengi o. E tai pei la, e, o manaia nei. E sao i vaaiga a tatou. A o manaia la le vaega la, tai pei o le mataupu lea le vaiaso na tea nei, se nai tamalii vaa foi ia Samoa lea foi sa aumai i luga o talafou. Ia lea sa o latou faasaoina ni ola o 16 ea ia tagata sulufai i ina e latalata ane i Spain. Ae pei e sulufai agai o i Spain. Ia, o la la ou te iloa, o la la maua foi la sikisingi a sina vaega ia. E faapena le faiga e tama ia. O le tatou te oi e tutu le laina e talosaga, talosaga, E koe ngā maua loa le mea foi ngale, e sue mai kai kala kafe, la ka whaakawheawhea koe o le vao Australia. E, o tau ke whai ngā mea. Ai, ka ko whakaikai rā, le mea rā e whai e kamasera i o. Ia, whamaea tā polokalame. Ia. Lei, ou te iloa lea ua tauluga atu ia le tatou polokalame o le Talofa Samoa lenei foi vaega o le taeao. Ia, momoli atu foi le faafetai tele i le tatou atunuu i latou sa mafuta ma faafofoga mai i le tatou polokalame. Ia, mai le taeao seia paia mai foi lenei itula ona e i ai nisi o tatou polokalame faagasolo pei o tatou tala mai Niu Sila, le Pasefika, i le Leitio Faava-o-Malo Niu Sila i le taeao le 9, ia, ma faagasolo nisi o polokalame faagasolo o le 2AP. Ae manuia tele la vasiga o totoe o lenei aso amataga o lenei vaiaso, ia faifai lemu o lea faatoa amata le vaiaso. Se isi faaopoopoga o le Talofa Samoa i le tā o le itula e 6 i le aso a taeao, ae mo le taimi nei manuia tele ia polokalame ma fuafuaga a le atunuu.